Daoibh chuirde, tá fáilte roimhsteach na céisna lom arís an tachtain seo. Agus bhain caintear chahabh amsre, tá molla a gomsa le haith snack a déadthíar rointle do chuid cáirde agus sibh ag déanamh bhór chuid chahabh amsre le chéile. Tá muid chun samosas a dhéanamh. Níl mór annig tastáil, pacéad amháin de fhíseán filo, 50 gram de fhíseán róite, práta beg amháin hartar 150 gram, an garlóige, le inniún, ordóg amháin sinséir, hartar 100 ml ola cócaireachta, le chearaid, taispeáint de lusna cuire melte, taispeáint cuimín melte, le taispeáint canéil melte, agus 4 taispeáint de fúdar chili. Mar sin, níigh muid na láva agus tasóigh muid. Nis, chéad gur gadúing a dhéanamh ná an méid arach ag isteach na samosas a olbhú. Bunig muid an creiceann den fráta, den dhearlóg, den sinséir agus den inniún, agus déanamh muid iad a chrátáil isteach i mbóla i dteannta leis an garaid. Agus isteach leo chuirigh muid na spéisrí ar fad. An canéil, an cuimín, an chili, agus lusna cuire. Chomáile beagáinín salaine, agus beagáinín piobair. Agus ghaspunog bard den ola cócaireachta. Déanamh muid gacrad a bhascail le chéile go más sa bhogla. Agus cuirigh muid sa bhícra hanáine ar feadh 3 nómad. A luatha is a bhainn tú amach as an micro hanáine, measc na píseanna róite isteach leis. Agus inis tá muid chun an taispeáint filo a olbhú. Bí cuairmach leis tá sé anleochalach. Leag amach é, agus duine é dhearr ina gháil le. Cur píosa bhána le taobh, agus déan cinnte go gcoinníonn tú clúdaí é leis an taobháile tais. Nis. Tá muid chun é féintáil go héadrom leis an ola cócaireachta agus scúb taispeáin, an sin tá muid chun é ile ina 3 chuid. An sin tá muid chun taispeáint fial den bhascán a chur ar an taispeáin. An sin tógigh muid cúine an taispeáin mar seo, agus tóirigh muid trasna é leis an méid atá chur isteach againn a chlúdach. Agus tóirigh tú faoi dearg nina sé tríontáin, sin fuilligh muid tro seo é, chuirigh muid beagáinín ola ar an gcuid déarnach, agus dúnigh muid é. Agus sin beart amháin déanta. Can muid an cuid eile a dhéanamh is. Leag amach ar shráidre bacála iad, agus isteach los an aon ar feadh idir 20 agus 25 nómad ag 180 Agus sin iad réig, dá deas dain áirithe agus iad cócaráilte tríd, be siad sin iontach blasta inis. Tásúla gom gur hatan an tiidir sin le bh chairde. Go dtí chéad ó eile, slán go fóil!